Ama-customer ami akulendzawo noma la ndzaweni avamisile esikhathini lesinyenti kwekuthi angikhandze ngise ngilansimini noma ngisengadzini, ngoba vele ngumuntu lohlale aphishanekile, so ngikhandza khona lengibhizi ngake engadzeni. Hey, usajadusha njalo nakuso sicele emapawuda emadusi sethi foreign what buka inkani emadusha. Whoa. Big and for sure, low Lord is the official bro code, but you been living the broke code. Woo. Shrek, man, look at how we living. Your girl blowing on my phone for push fire tickets. Now try to tell me why I wouldn't wanna hit it. Nganibosona uthetha throughout the weekend. Kwelentfulo kwakuphandlwa babe khona bomahlaleni, makunemsebenzi bona bayakhudlula, babonile-ke ngisakhula. Makunelitsili lenyama, makuyiwe etshwaleni, makunelitsili lenyama, makuyiwe etshwaleni khona. Hey, naku ke bafo. Hayi, noma sihlangane ngala, bafo. You've been on your ass all day. You in the wrong place. Sebenza, mama told me don't stay. Hey, Gaba did to the dash. Kwamanje sipita cash. Why you gotta be a rush? Nafika kuba ngumcimbi yabash. Hey, ngibongile ke bafo. Ngeke ba. Number 1 ke bafo. Ngisho ngikupha malini ba? Oh, 250 bafo, ngesaba bafo. Number 1 bafo. Hayi, sibonane ke bafo. Hayi, sure, ngiyabonga ke bafo. Makunemsebenzi bona bayakhudlula, babonile-ke ngisakhula, makunelitsili.